Ndiraigirwe bakiurania, kipindi gietu ikiriku? Ndiraigirwe bakiurania, kipindi gietu. Haya, ndiraigirwe bakiurania, kipindi. Twende. Yeah. Gatene mono, gatene mono, twi twana tunyi, ni twari na turwimbo turia twainaga. Turwimbo tumwe itari na murio, turia twainaga turi cukuru. Pirisi mwarimu, Pirisi mwarimu, Pirisi mwarimu, wenda twerutha, wenda twerutha, wenda twerutha, wenda twerutha, gwetu ni kuraja. Turwimbo tumwe, turwimbo tumwe itwari na murio, turia twainagirwa kinya ibajuju. Turwimbo tutu itwari na murio. Ambauti, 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 Karuma mucore wakwa, mucore wakwa, mbetera undite mwigua kuguru. Ambauti, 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 Karuma mucore wakwa, mucore wakwa, mbetera undite mwigua kuguru. Shikilia, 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 shikilia. Gwatwa, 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 gwatwa. Hey! Yeah? Nata kiongozi? Ndi mzuri, mukuru Kamano. Ubui? Mono, mono, mono. Nandi? Yes. Inakaja mara gete, na ate murume na gorutha. Na to kururutha, urutha na kururutha. Sanitize, sanitize. Tukamba gu sanitize. Tu sanitize ya kidogo mbere. Yes. Tuka sanitize. Yes, yes. Tuka sanitize, umenya tukithingata uria COVID ikwirwa. Ii. Ai, titwona. Itimenya twona mukuru. Karibu sana. Ii, thank you, thank you, Kamano. Muthikire na kurigara nu uju nandi, huyu ni nani? Ingwitikia baria batikumenya uju nu etawa Mwiti o King'ua. Ii, iji nthaka ya King'ua ya ithatu guciarwa. Ari, ugwi bakwijira, ni no bethira ndi batikumenya ndi kanyumene au. Wi ndi tukabera kaora. Tukabera iyo gwe the legend. Ngwitikia twenderete u bakamenya ni the legend. Indajukirie kanyumo kaka mukuru uju witawa King'ua. Bas. Ndauga karuthanju gatikawa nthiguru gakamatamatawa gatindatindikwa gakaigua angi. Ndio. Yes. Nontu gatibatirie gukara nyomba uria gatwire. Yes. Yeah. Etagwa Martin. Martin Mwiti wa King'ua. Yes. Ambauti, tendere? Ambauti, Karumba mucore wakwa. Karumba mucore wakwa. Mucore wakwa, mbetera undite mwigwa kuguru. Ambauti. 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 Karumba mucore wakwa. Mucore wakwa, mbetera undite mwigwa kuguru. Turwimbo tumwe, turwimbo tumwe twari na murio, turia twainaga iri cukuru. Kaiga ka juju baimugwe, baimugwe, gakaba mono baimugwe, baimugwe, gakio curu baimugwe, baimugwe, wanyua inthaka baimugwe, baimugwe, ciagora twari baimugwe, baimugwe, twakio curu baimugwe, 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 baimugwe. is a son of a legend and he is a legend himself. Muziki yenyewe inasema. Iko sambamba kabisa. Rhythm. Rhythm, usemi rhythm, unasema rhythm. Rhythm. Itawa rhythm. Hey, Aworo. Yes. Hey, yeah. Aworo. Ii, muhuru Kamano. Nai, unini King'ua. Yes. Na kambire muthikiria uria utegaga naru kana uria utegerete program iji ya Twine Cietu. Mbere, itubatiri kwambiria gukiria rwimbo rwa Miru, na nkuruki Ongera kaju, na nkuruki ongera kaju kidogo. Nkuruki talent cia Amiru, tugokiria antu baria bakumba kuthithia talent mono mono, mostly cia wini, kana talent o yonthe ya Kimiru. Impendete mono kukiria ndwimbo iji Kamano cia kwina mono mono na Kimiru language. Nkwene. Nontu aana baria baguciarwa narua, baria baingi kinya kwandika Kimiru kana kuthoma Kimiru, kina inya kiri bo. So, imbikumagia mono riria nkuthithia ndwimbo iji cia Kimiru nontu imbithairwa nkimenya nchiarwa na nchiarwa ingi iria ikeja, cikeja ikithingata iro au. Cikinya iro au. Yes. Numenyete aana bonka baina thina ya kuthoma na kwandika Kimiru? Yes. Kinya antu banene. Nandi mbere twita au. Ii. Muthikiria no kwithirwe atiji King'ua no uju tukwira na twakatha. Na bakarigara nyono tukuringa, uria tukwira ndwimbo ciaku tu baire jaka twandika twi amwe. Ii. Ndwimbo ruria ndendete mono. Pirisi mwalimu, Pirisi mwalimu, Pirisi mwalimu, wenda tuwe rutha. Wenda tuwe rutha. Wenda tuwe rutha, wenda tuwe rutha, gwetu ni kuraja. Nandi? Yes, mukuru. Martin. Ii, Kamano. Mzee King'ua. Ii. Turingire karwimbo kamwe karia bakamenya King'ua nu. Nontu baingi batario, Yes. na nthuki iji ingi ibatwi tukubaita na ndwimbo cia Kimiru, nontu kaingi tweragwa Amiru batina aini. Ii. Indi Amiru baina aini kuma tene. Ii. Igita ria ba mzee. Yes. Na kwina karwimbo gaka ka mzee gaka. Cio kibao. Icio kibao. Icio kibao rio. Kwina kagangi. Nkuririkanaga mwando. Nkuririkana. Ari ng'ana baigweta original version. Au no rwimbo rumete kijiji kwa Ngitete remix. Aja no kwigua njara no eu. Twende, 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 twende. Twina kau. Take it away, Martin. Yogwe. Nkuririkanaga mwendwa nkaigua kurira. Nkuririkanaga mwendwa nkaigua kurira. Nkaigua kurira. Ndaririkana akisi yaku. Nirio mpejaga, ona mamite, mwendwa nkaga toro. Niwambirire mwendwa tukagurana, niwambirire mwendwa tukagurana, tukagurana, tugeta gwetu, na gwetu Miru, tukarime kaua, amwe na majani, gwetu Kithirune. Nkuririkanaga mwendwa nkaigua kurira. Nkuririkanaga mwendwa nkaigua kurira. Nkaigua kurira. Ndaririkana akisi yaku. Nirio mpejaga, ona mamite, mwendwa nkaga toro. Niunthinitie mwendwa na nkoro yakwa, niunthinitie mwendwa na nkoro yakwa, utuku ntemamaga, iro Biroto bibingi biaku mwendwa bianthinagia, ona mamite mwendwa nkaga toro. Alafu gatara yake, pa! Ui, mwendwa, ui, mwendwa, kwambitikiria. Kurira wi. Eh? Nandi atwire rwimbo ruu i 19 ing'ana iji tukwariria? Rwimbo ruru rwaringi 1968. That's the original version in Chapo 1968. Kulikuwa na muziki 1968 ya Kimeru. Na wewe unakuja hapa kucheza muziki yangu vibaya vibaya hapa, na unasikia wengine walianza 1968. 68 kulikuwa na muziki ya Kimeru kweli? Wera, what is? Hey, rumba. The father now, the legend, the king of Meru music. Beautiful. King'ua. George Kinoti King'ua. Yes. George Kinoti. Na George Kinoti King'ua naijikene na ndwimbo mono mono iria cia Santuri, baria bethirite ndwimbo cia Santuri, iria nthaka, Santuri, ile sahani ya kinanda. Iria nthaka igwikaira mbero bottom na ciacoka ciata na afro. Ciata runyumo rwetawa tene rubicia. Cigatema mbio. Runyumo rwetawa rubicia ka rori. Ii. Urindikana getawa rori, tatemagwa aja uu. Nandi Kimiru kiongo rwitawa rubicia. Rubicia. Ii. Ndakwenda Kimiru ni kije mamo. Eh? Ii, na ii. Andi twe rugono. Mukuru tene u ari polisi, aita ngugi na Kenya Police. Kenya Police. Na atwire aja Kibera iria yetagwa mbere Dog Station. Dog Station? Yes. Aja Kibera? Kibera. Kibera i aja? Ii, kanyuma. Kanyuma kaa turi Karenio, aka kanyuma. Ii. Nandi au ni ari askari, yes, na nkuruki mama noe aritaga, kana mami okwa munciari aita ngugi Kenyatta Hospital ari daktari. Kenyatta aja? Kenyatta oa. Nandi iria tugwita narua side hustle ya mukuru yari music. Na by the time nari na band, very strong band, ii, yetagwa King'ang'i Production. Ya King'ang'i? Yes. Ibariko bachetha kiri band iu, kwi antu twiji? Baria baingi mostly achethaga na akabira, mono mono ja Luyas, nari na aini prominent mono baria baijikene by the time ba, ita? Ja ba George Agande. George Agande. George Agande i muntu wijikene sana sana kiri rumba music ya Kome na mwiji, Africa. Kome aija aini bonthe ba rumba. Muntu ungi wamuchethagira ngita i mukuru wetawa John Zenze, mbere ambiria kuthithia the late John Zenze. Ciawe? Yes. John Zenze? Actually, ya Cio Kibau. Baina rhythm iringi John Zenze. Cio Kibau ilichapa rhythm na John Zenze? John Zenze, nice. Wow. He was in his father's band. Yes. Interesting, interesting. John Zenze has been a legend. Hebu shikilia gitaa yako hivi tukucheze John Zenze version yetu na Joe. Joe, hebu ile John Zenze yetu. Ona kama tunafika hapo. Wacha, eh? John Zenze, itagwe? Yes. John Zenze. By the way, John Zenze, turi twana tunini nontu by the time uni guciarwa mbuga nciari 1972, ibombaga kwija gwetu na bagichetha ndi na kaume gakwa kidogo inkubamenya kimariitwa na tukiona actually batheria practice nyomba. Yani gukorwo na legends. Gwetu Kibera. Oh, oh, ninamulia Angelike, Angelike rudi tu. Tupe, tupe. Chapa, chapa kwa F, chapa kwa F, chapa kwa F. Hapo. John Zenze? Yes. Oina na mzee? Himself. Yeah. Oh, ninamulia Angelike. Hey, Angelike rudi tuonane. Roho yangu inanisumbua. Oh, ninamulia Angelike. Angelike rudi tuonane. Roho yangu inanisumbua. Twende, hey. Hey. Eta. Sikujua kama si tutaachana, kwa mapenzi yetu ya kwanza, tulipokuwa tukicheza twisti. Ai, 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 ai. Sikujua kama si tutaachana, kwa mapenzi yetu ya kwanza, tulipokuwa tukicheza twisti. Evangelike. Makosa tuliyoyafanya, hayo ni makosa ya nyumbani. Ni vizuri unirudie Angelike. Makosa tuliyoyafanya, hayo ni makosa ya nyumbani. What do you mean, bwana? Hey, shikilia. Ai, ai, yes, yes. John Nzenze. Yes. Eh? Ati? Ndio hiyo. Eh, Joe, hapo iko. Eh? Tuko na John Nzenze mwingine hapa. Unajua, man, John Nzenze wamejaa hapa. So, mzee. Eh, mukuru. 1960. 1968. 68. Ndiaria mantu ya 1968, 69 and 70. 1968, George Yes. King'ua. Nari na band yewe. Nari na full band yombaga guchetha Norfolk Hotel by the time. Na ti guchetha ntuku imwe, guchetha fluent. Ewo, na mlisema Meru hajui kuimba? Yeah. Shame on you. 1968? Yes. Hey. Nimetii. Mimi nimesee. Mimi nime, okay. What? Actually, kiri John Nzenze wana practice ya kwa nyumba yenu? Yes, ba practice ira nyomba, gwetu nyomba iria cia polisi, Kibera iria ciethairwa iria gwetu quarters iria cia askari bararaga bakaraga. Yes. Nontu kinya ciongo nicio twakaraga batwi. Family. Family mbere tuma, riria twaumire Nairobi twena Mamiru. Yes. Twaturaga Kibera. Then from there, baba na resignire ngugi ya police, agwata mantu ja music. Ngoja. Hey. Akara atiga ngugi? Natigire ngugi, indi nayo ngugi amitigire under medical grounds, akuringirwa Globe roundabout na kabikibiki kawe. After music na ringaringa turaundi twao, agitaita nau kiri akuru. Ii. Mukuru eja kwija kugwataga accident, na actually ngugi ya band guchenja parade kwatua kumuretera thina. Ii. Na igita ria parade neri serious sana. Ai mono, eri serious business. Na ni nukumenya mukuru auma under medical grounds, a resign. Aku resign, irio ambiririe nandi kuthi Mambas Production iria yambiririe, bwa King'ang'i Production iria yambiririe mzuri nandi, ya nkuruki. Aku resign. Aku resign. He put his mind into it. Atonya music-ini nandi atonyete, arugura. Wow. Irio aumire au ararugura music store, nari na music store imwe within area Tiruma au. Then nari na music store ingi yaijikene sana sana aja ofisi ya Ken Silver iri nandi by 70s and 60s. Ara, Meru kana Nairobi? Meru. Ara ofisi ya Ken Silver iri nikarite for a very long time. Iri iri music store ya baba. Nandi uguo ni kwigua Ameru tutura tukiragwa twina marigone mantu jegie rwimbo. Yes. Rwimbo rwambirirwe na full band tene iria. Rwambirirwe na full band by the time. Testimony tiji. Yes, na kidogo kidogo, kuri na kirabu kiijikene sana sana. Yes. Kirabu mbuga sometimes baba mbagwita guchetha chetha kidogo. Kuri na nyomba iji ntuku iji ithithitue hostels cia Kemu University. By the time yetagwa, kirabu giki gietagwa, kiari na riitwa ndaririkana nkabwira. Then kuma au kwari na Jogoo Inn, iria ijikene sana sana kuri hoteli inya Mumiru arindi kwithirwa ena Mombasa ka hinoya. Ii. Urindi kuuga mbithira Jogoo Inn. Iu ni ijikene ni eri kwa polisi aja etegete kwa polisi akijara kiri. Jogoo tauga Continental. Jogoo tauga Continental. Igita rietu. Yes. Nice. Area ingi etaga mono mono nachethaga hostels kidogo kidogo, ringi nonga Kamude Hall, nathithagia Kamude Hall, nathithagia show inyingi mono. Na inkuririkana gwi posters ciri ithandukune nontu ini mbikite nini ngono cia mukuru mono iria nyingi ini nciikite. Muntu witawa Baraka Mshe Mwaruka. Baraka Mshehe. Mbere yakwa ndi na poster ciawe iria babangite kuthithia show na mzee. Ulikuwa unapiga show na Baraka Mshe? Eh. Yes. Hey, legend, hakuna kitu kibaya sana duniani kama shida. Eh? Haitambui mtu, tuanga hiyo, kitu wala jamaa, oh, oh, oh. Kila siku shida, shida, ishi mpaka siku ya mwisho. Eh? Oh my goodness. Tetere, tetere, tetere. Brass section noma. Yeah. Very nice music. Na mukuru uju, actually, Buda, legend. Mbere Baraka Mshe Mwaruka akua, aina Meru tuikubana. Ibabangite kuthithia nawe, Kamude Hall ibabangite kuthithia nawe show, na ba print kinya posters ira. Posters iu. Na bamba. So, finally, Baraka akuire na road accident. Oi man. Batombire kuthithia show iu babangite kuthithia na akuire, actually, igiprepeagwa na bari guchetha Kamude Hall, Meru. Wow. Yes. That is King'ua the legend. That is George King'ua the legend. Ari na band yewe full complete. Ari na full band. Late 60s, early 70s. Yes. Na sales ciawe, by the way, cia music ciari serious nontu indikanaga by the time nari na Land Rover ithatu iria ciathiurunkagia music all over. Ndamba. Ndamba. Ko ba recording kaendero rukiri. Yaringawa rukiri. Kuma au igekirwa santuri. Yabangwa santuri na ciabangawa in cartons. Yes. Cia gwita kwendia. Na mono mono indikana by the time rwimbo rwawe ruria rumbite kwendia mono mono, ruria rumbire inya kumuthiria utonga buu bunthe mono mono, icio kibao. Twite cio kibao. Kethera nini ndikagira mawatho, bacio kibao bacoka kwao mucii. Kethira nini ndikagira mawatho, bacio kibao bacoka kwao mucii. Tontu niki twakuthukia nthiguru iji yetu na kibao? Tontu niki twakuthukia nthiguru iji yetu na kibao? Right, now I get the feel. You get the feel, right? Like father, like son. Safi sana. And the legends, yeah. These are the legends, man. Nagwe nthukiekwa, wimenyere mono. Bacio kibao, batikwenda mucetho. Twanywire cionthe, turi nacio kibao. Twacoka bwanja, harambee kibao. Tontu niki bakuthukia nthiguru iji yetu na kibao? Tontu niki bakuthukia nthiguru iji yetu na kibao? Yes. Unasikia zile za John Zenze. Malenze ndo ameingia mtu kwa vidole. Sana. Cietu Live. Ririkana ku subscribe. Finya like, finya subscribe. Kethira nini ndikagira mawatho, bacio kibao bacoka kwao mucii. Kethira nini ndikagira mawatho, bacio kibao bacoka kwao mucii. Tontu niki bakuthukia nthiguru iji yetu na kibao? Tontu niki bakuthukia nthiguru iji yetu na kibao? Hey, very good. Nandi. Mzee made sales. Na rwimbo ruu. Rwimbo ruu rwamwenderia sana, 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 uria kumbikika. Na ingwitikia irumo rwa rwimbo ruria mbitika irwamuthithiritie mbeca nontu kinya we wengwa, by the time iria pasi na agimpa ngono iria mbeca cia music, yes, rwimbo ruru naruthithitie na rwendia sana sana. Rwimbo rungi, rwimbo cia cia mukuru inyingi mono, imwe itamenya kwigigua. Na inya imwe mbere, inya imwe iti published. Na imwe iti published, na ncoke mbuge nkuruki nontu igita riria mukuru, our first president wa Kenya, Kenyatta, akieja na mbeca cia musicians. Ingwitikia mukuru nari umwe wa antu baria bari na mbati ya kwona mbeca iu. Ntikuria. Kwou, yes, ithe aeja na mbia cia musician. Ithe nanenkanite mbeca cia musicians by the time. Na muthaka wetu uju naeja na cia musicians, ejo, ejo. Yes, yes, yes. Ukira, ukira, ukira. Andu tukwona mantu jaja gwita jakicokagira. Nandi ri, menya antu baingi batikwerewa, no bethira batiji mzee, ta batwi baria twakura tukithikaira ndwimbo ciake Central Station. Yes. Nontu batwi au no twambaga ku interact nwe. Ii. Especially batwi nja tutari na thani ya kinanda. Tutari na kinanda. Ni uma, kinanda kiria. Ni ma. Twambaga kumuthikiria kiri Santuri. Yes. Na itakuga mzee ari bara bashapire ndwimbo cia Kimiru, bai ba mbere ndwimbo cia kuringa cia, Iria igwitwa iji cia mithungutho. Iu cia mithungutho. Ti iji ingi, ti iji ingi cia folks. Ti cia folks. Ii. Lakini cia muthungutho. Na kinya, apart from cia muthungutho, kwi ndwimbo cietagwa patriotic, iji cia kuinira mantu ja ki nthiguru, mantu ja anene, nambi nambi. Actually, mzee nari umwe wa baria bathithitie ndwimbo cia muntu wetawa JM. Riria JM agutetera Kariuki? Yeah. Gikuyu, Embu na Meru, ni turigarite mono nontu bwa gikuo kia JM. Antu baria baigitue ndwimbo iu cia gatene karia itaini i muntu ja Kamaro aki. Yes. Kinya baba nari umwe uria uthithitie ndwimbo cia gikuo kia JM. Kwona ndi no tuge we can equate the late King'ua. Yes. Kiria ari kiria Meru ni u Kamaru ari kiria ku. Actually, kabari amwe na Kamaru niko nkwendaga kwejana karuko na kau kwigua nkiejana ka igita riri ria kunenkerwa mbeca i president. Yes. Uria unenkeri cio by the time i president wetu uria urigitie still kuuma gitine, ari Kibaki niwe wanenkeri kunenkera musicians mbeca. Na mbuge, mbigagua akiraramika mono gwe kwina utejatejawa kidogo nontu mbeca iu cikwija gwe kwi ndera cietire cieta kiri indi Amiru kiuga uu citakinya ndende itakinya nde ingi kiri Amiru na. Ii. Na mbigagua gontu kau by the time riu kari mwoyo, na ikamuinya na araramika iko mono. Na kambuge mbuga, kiomba kwithirwa gitumi kimwe nya Amiru betu batomba gukira ki music uria mbuga tiga ja nandi tukwambiria kugita atiri. Ii, tukuringaringa band. Tukageria gukaukiria. Ii. Ii. Na pole utija na band yaku, nontu nyagwe mbijwe na band. Band iyo. Ndakwira uje turinge nekwa. Yeah, band, ambite kiwenje wa sawa. Band mbithara ndi nayo kinya ni yakwa itawa Meru Jazz, lakini ingwitikia twenderete u twenderete, kinya kethirwa itiromba ukinya ari bakeja. Ngwitikia twenderete ou bakeja, bakeja ija mparo ou. Ima. Ii. Nandi, kiria nkwenda mono tumenya ja Meru, i ati batwiteka tuti na rwimbo kuma tene. Ii. Atutomba kuthitha kamurumo karia mwanka rwimbo rumata, na mwanka tumba kwithirwa na murumo serious. Yes. Rwimbo ruru rwa Kimiru rumba gwitikirua kunthe, kunthe, kunthe. I nandi, iwe, guti thina irio. Ii. Nontu naku, menyaga tende, muntu akauraria katende ka tima. Nima, nima, nima. Na thaa iji nkwona itende rikinya muthumo. Ii, ii. Eh? Ii, ii, ii. Kwina karwimbo winite. Na karwimbo kau nyeni nandi mbuge joro kwa karia kamzee karia kamukirire buru. Karwimbo kau inkona kagagukiria serious. Nkomenya karia ukuire i muma ja rutano. Yes. Imbi giatumire wandika muma ja rutano? Muma ja rutano? Kuri mwarimu umwe mucore okwa. No twakare nwe nthiguru. Yes. Etwa Mister Munywa. Ile nyimbo ameandika muma ja rutano. Ile iko na Kimeru ngumu bwana. Nandi mwarimu, mpaka hata mimi naitisha translation. Mwarimu Munywa ri atua gumpeja mantu ja walitengeneza mahali unaona hii president amekataza. Sasa wakaenda kutengeneza yao. Homemade. Hapana, wewe, hapana. Ile ya do it yourself. Wachia hapo. Walikuwa wanafanya ile do it yourself. Ehe. Na nukumenya ri tukiriki, mukuru ambia gumpeja eja ngono cia gatene uria, ndamuria ni ata murume. Uria bieji biatanagwa. Ari na akarire gwa akiuga, mea twararagia ambira, we ntano ii cienu cia nandi, nkamuria, iu cia tene ga ciakari ata, ibutinda bukathiritie uu, ambira, mea batwi. Mome twi batai bwana, batwi twi batai, nkamuria imbi ugwita tai na ata ukaria ukiuga tai, tai. Atugonere yo. Aya, muthikiria rwimbo ruru i mwanki. Akambira, na antu bagwita utemwa tai. Bagitemwa tai, batatemwa kienyeji ki, batwi tukuthithia. Atiga tuigo rwimbone. Ugatuma nkethi na aria witite. Na itai iji nkikwia rugono, neri na ndwimbo iria ciathithagua mbere ya mwiji eta gutanwa. Ii. Na ndwimbo ii ciathithagua mbere ya mwiji eta gutanwa, actually icio mukuru uju akara akimbinera twi nwe, ndeta nkigarura mpara, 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 mpara. Ndona kia muthia na no tunganie content imwe cia rwimbo ruru, ii cia ntano, ii, na muma jwa rutano nontu amburirie, amburia, we inya muntu onthu ri, arauga uria athithitue. Arima. Na mwana andi kethirwa mwanka narua gutang'ana kinya gutang'ana kwoneka inya muntu onthe ukuuga siri. Ii. Katwine rui rwimbo rwa muuma nontu ri muuma jutimenya kwoneka, jutamenya kwona ukujurita. Iju. Twite. Nai ni ru ita uu. Ati muuma juria twanyuire jwa rutano akuru jutari ntheko. Hey! Obera. Ati muuma juria twanyuire jwa rutano akuru jutari ntheko. Ari ikiri mugwanja bia marwa, irauna nti mugongo. Ari mbikuria rita ni mukuru, kana ni uthaka mwiji. Agaciuga kamwithanga, kathanga mwane twende. Ati muuma juria twanyuire jwa rutano akuru jutari ntheko. Ari ikiri mugwanja bia marwa, birauna nti mugongo. Ari gaciuga kamwithanga, gatema nyama nguji. Ati karwege kau igaku, gakura tukingui. Aigua? Ati ndigo ritanirwa ukuru, indi ni uthaka nguji. Ari turi gwikira njiji, ta mwana o ngara mwiji. Etha gwikira njiji ta mwana o ngara. Ari turi gutumira gatumo, ugendage nako mwiji. Tugutumira gatumo. Ati mutani nwe ti njemia, uria utemere mwiji biero. Ari njemia araura ati mutani, atanaga baba mwiji. Ati muuma juria twanyuire jwa rutano akuru jutari ntheko. Ati muuma juria twanyuire jwa rutano akuru jutari ntheko. Ari ikiri mugwanja bia marwa, irauna nti mugongo. Yeah. Muuma juria twanyuire jwa rutano akuru jutari ntheko. Ari ikiri mugwanja bia marwa, irauna nti mugongo. Ari njuria utingindire jo, ngakiria garu mwiji. Ari ngakiria garu mwiji, ya mbeu cia igongwa mwiji. Ari njuria utingindire jo, ngakiria garu mwiji. Ari ngakiria garu mwiji, ya mbeu cia igongwa mwiji. Yeah. Tongotha. Yeah. Yeah. Ai, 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 ai. Ari thungutha kia jumwiji, kia migwa kenda umenye. Mutuma Ntomarete anapenda hii sana. Ari thungutha kia jumwiji, kia migwa kenda umenye. Endire mutira kigatira. Yes. Ati muuma juria twanyuire jwa rutano akuru jutari ntheko. Matu, Senator Mwita. Yeah. Ari ikiri mugwanja bia marwa, birauna nti mugongo. Ari turi gwikira njiji, ta mwana o ngara mwiji. Turi gutumira gatumo, ugendage nako mwiji. Ati muuma juria twanyuire jwa rutano akuru jutari ntheko. Nandi mumanyo ria twanyire ja rutano akuru jutari ntheko. Ari 7,000 bia marwa, birauna nthi mugongo. Ndogota kiajo mwiji, athekia migwa kenda umenye. Ati ituthungutha kiajo mwiji, kia migwa kenda umenye. Etera kidogo, etera kidogo. Ari kwiri ndi mwiji, netikurana gwa mwiji. Netikurana gwa mwiji, ni muntu kabla mwiji. Mistari, my friend. Abu manyora twanyire ja rutano akuru jutari ntheko. One, two. Wacha. Menya gitumi nkwenda rwimbo ruru mono. Menya thirikari kuuga inya ibiji bigatano mwaka juju. Yes. Tugakara bio bikari ugwe. Ibiji bira bigatano mwaka juju. Nontu bwa shauri. Yes. Na actually, ntena mantu nabo mono. Na kiria ki mpenda kuuga ni atiri, menya rwimbo rwa antu na baigwe tukiuga mwiji jaka tukurumana. Indi ukwona rwimbo ruru ruri na kirira. Matanene. Gutari gutana mwana aki. Yeah. Ikwari na discipline. Mono, mono. Nukwona? Ii, nene sana. Na uni nkauga mbuge thaa iria twaikia ntano kanisene, atukungania mantu. Ii. Kwatari kwethwa na kanisa, Ii. na mantu jayo. Yes. Ni kwatari kwethwa na culture. Yes. Menya kanisa itigwita na mantu ja culture. Ni ma, ni ma, na culture itigwita na mantu ja kanisa. Ni uma iu kamano, ni ma. Na rimwe ja iko kanisene, kwina mantu atimenya. Ii. Nukwona? Ii. Ikiona ndi tukwona baba, nduka ngachia, ngachia jenga, nduka chia nga, Ni uma, ni uma, ni uma, ni uma, ni uma, ni uma. Katungania mantu, tukaungania. Kimiru ki Kimiru, nontu muchunku ataiji mantu ja Kimiru, na ataiji niki twakara na riri. Yes, yes. Riu twakaraga uria. Ii. Kunya rwimbo ruu Kimiru nataka kwina makosa, iru nkwendete twita mono kana tukithirikiria, Ii. na tukathiria ona ru. Yes. Na ruu guti chakwa tukwina. Ari, ari. Ari buru. Ii. Tugira mwe tugukanire, ti ma? Ii, ni ma, ni ma, ni ma. Si ndio? Ni ma, ni ma, ni ma kamano. Tukisummarize. Yes. Ntano ciauma kanisene. Ii. I mean, ciauma kiri untu, kiri culture, kiri umiru. Kiri umiru cieta bwetu. Kanisene. Yes. Na antu batanjira. Ii. Antu bakarigara, na tana barakarire. Uti wana barakara, muciari wambire gutanjira. Ni ma, ti mwana. Ni ma, ti mwana. Kambuge, kamano, kinya ningwa nkithie rwimbo ruru, Ii. tu content tuku mbojete, Ii. ti uria twina traditional mono, Yes. ja kinya uritani ujo uu auga. Mono. Nontu actually riu ukwigua mbeu cia ibobu ciakagirua, mbeu cia ibobu ati riitwa, mbeu cia ibobu utingi mbire eco kuri nthaka iria ciejaga. Icio ukwigua ikiuria utingi mbire eco. Utingi mbire eco. Inkeja gwakiria garu. Nukwigua? Yes. Gwakiria garu ikwija kuritana. Mwiji ambe aritanwe kirira. Mbere atanwa. Ti narua bagwitwa bagaikwa na aria baikitue. Menya mwiji agita gutanwa, utimuthomera Bible. Yes. Menya Bible itimutethia. Hapana. Iyo miru buria ibu bukamutethia. No, ti literature ukamwitana na athomete ndere ng'ana nontu literature mwarimu akamwitana no ukari abisi. Nandi kuri na gwitana. Iku tukuuga rimwe ka traditional kinya kethirwa gati kuubua mono ki nthiguru yetu na arua modern, tumoritani tumwe na twi gi culture ka miturire yetu itubatiri kwithirwa turi o kireana. Ari culture teke thuki. Yes. Katwaithia twajukia baba muchunku bunthe tutakara gutara buu ibu bwega twike ndeji ibu bwari. Ii. Nontu tia nkuurie kiuria kimwe tu. Kiuria, indi gwe ntikuuria narua, nkakuuria ntuku iu ingi ukeja kairi nkakuuria. Wamburia ntuku iu ingi. Nandi ankwenda tukithirikiria, nandi twerekeria muthike tumwira teka gitukwaria mantu ja Kimiru, Ii. na teka tukwina ki Kimiru, na teka tugukiria aini ya Miru na usanii bwa Kimiru. Yes. Bado itukwenda kithomo kiria. Yes. Na kithomo gitiuma kiri tongania mantu. Kimiru tia gitu gi Kimiru, ituku mix na aja uju kidogo tu. Yes. Kinya mantu ja ntano itu mix. Ii. Indi kirira. Ii. Gikaura. Uria, eno ni kuju kwira gutema bieji biero. Mukuru uju kwira gutema bieji biero. Aringa kau kagu. Etawa Nchemia. Nchemia. Muthikira, thank you so much for tuning in. Ibwaga nontu bwa kwithirwa wi mubangone jwa cietu. Na turigwa ibwega. Tutari ntheko. Turigwa ibwega mono, ukorera gu subscribe na ukorera gucwa rwimbo rwa Martin Kingwa, the living legend. Na his father is also the legend. Hey, tugwatanira kairi Sunday wingi mubangone jwa Cietu. Wigwe mugainire kungi wijite. Ate karwege kai gaku. Gakura tungi mbui. Ati what? Ai. Ari kiuria ritanirwa nguru kana ni thaka mwiji. Ati kwitanirwa nguru kana ni thaka mwiji? Ii, bwana. Twire. Nakwi batema wale. Ii, nontu muthumo jwa kunene jwang'ana na jwele. Akerwa atigara nyomba kairi no chagure kinya muthere yote. Ari turi gwikira njiji ta mwana ngara mwiji. Akata mwana ngara. Ii, ona aina njiji. Akareja nthaka ingi. Imaki, imaki nthaka. Imaki nthaka. Turi gwikira njiji ta mwana ngara mwiji. Ah, this is beautiful teaching. Ari turi gutumira gatumo, ugendage nako imwiji. Ako kanogorwa. Ina maitha. Neta, neta, ndio ne riu. Ene tumo ria. Aera muthaka mega, uti mweje weta kurwa maitha. Ari, ena mathaga. Ande mubaya ratonyire ya rutano akuru jutari ntheko. 7,000 bia marwa. Ebiraunda ti mugongo. Anchemia. Nchemia araura ti mutani, atanaga bema mwiji. Ari Nchemia araura ti mutani, tema mwiji iturio. Thank you, thank you so much. Ibwega, ibwega, ibwega. Ande mumajora tonyire ja rutano akuru jutari ntheko. Ari 7,000 bia marwa, birauna ti mugongo. Ande mumajora tonyire ja rutano akuru jutari ntheko. 7,000 bia marwa, birauna ti mugongo. 7,000 bia marwa, birauna ti mugongo. Kiongozi. Ii, mukuru. Thank you. Thank you so much. Ibwega gitu. Thank you, thank you, thank you. Urotharimwa. Ii. The band. Thank you so much. It's a fail. Next Sunday is a date. Ibwega. Thank you so much.